Amasapen in tu jingkah phat hoi phat pha eimusah uva Pa Pathen thangvahna chang hen lang. Kei jong hiche lai muna ding thei dinga Pathen in kahinkho damna eipeh jeh in Pathen kathangvah in. Tuni jingkah a Pathen thu a ina seikhom diuvin Bible chang khat na simdoh u hitin. Genesis bung 7 chang 1na a ana sim tau hite. Chujouvin Pakaiyin Noah jah a, na insung mi toh nabonchauvin kong sunga lut tan. Ajeh chu hiche khang mite lah a kamitmun nangma hi midih nahi ti kamudoh tai. Pathen in athu bonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Tunin hiche Bible changa kona kaseidoh nom chu ahile, Pathen in insunga mipa mopohna apeh alet dan. Mipan Pathen lungdei banga naji nacha lhagao lampi a napuihoi jou loule, nikhat le nakisihna phat hung lhung ding ahi. Keima hinkho in jong Tulai nikho hi aphat lou jeh hin phat kijen petcha hi kicha un. Ijeh inem itile aman hitin ati, keiman lah phatchan nataona kasange. Chule huhhing nikho ni nangma kahon ahi. Veuvin, tu hi lah phat tah ahi. Veuvin, tu hi huhhing phat ahi. Lhagao mangthai huhdoh ding hi kei kin ahi. Kache loule themmo kachan ding ahi. Chelou thei kahipoi. Li? Oi. Kengkoh nasutheng o. Nachai ta. Chai ta. Tuta hira nache ko nong se. Insung boi toh, naosen jong damlou nalai a, ahilou le nache da ngap ding tam. Eiho boina hi, tahsa boina hi a, kachena ding hi, lhagao a damlou hiuvin, kache lou thei lou ahi. Ahile, ka Bible nei ga ladoh peh o. Ahijongle nang jong ache lou thei lou nahi in. Nachena a Pathen in namanchah theina dingin Pathen henga nataopeh inge o. Amen. Ahile kei jong vaikon pai jing inge o. Ahile o, hung damsel in lang, Pathen in namanchah hen. Tukal a hi police jong hat behseh na, date 15 lang la khun i tem kit lou a le upai um ta hi. Ahi jong le o. Ale. Hi o Gugun pa, tuchung hi gari khat beh kilam beu te chule vale jong hahsa val tan. Ipi na olmo nau ham, tuchung thil hi ka thahdoh kit kit le, in jong den ni a ka sah ding, gari jong kal phai tah khat ka cho ding hi. Olmo hi ve. Inneiten damdam nai mo? Henge ka damdam nauve, Evangelist pu, hung tou ve. Tuta i hung kihol kit ha, ning kihelsah a. Evangelist pu, ipi iti le nati hitai mo? Imacha dang jong ahipoi, Pathen thu a ga kihoulim leu hen kati chu. Good boy, hung doh o, Evangelist pu hung e. Ahile, sopite ho, phat chomcha in mang inge kati. Bible in asei dungjuiyin, leiset phat hi apha tapon, vannoi thilsoh ho hi ivet ji tengle, Pakai hungna ding anai dan eimusah gam tauvin ahi. Hijeh chun, tuhin, huhhing cha kahi hinam, nahi hinam ti hi sopite ho henga kahin seidoh nom ahin. Tuhi eiho dinga phat pha, phat hoilai tah ahin. Hijeh hin, huhhing cha ihilou uva le, tuni nikho hin Pathen ana kingai phau te. Hichan chu hintin, kei jong kachena ding program tamtah kanei nalaiyin, hijeh chun kei jong abana dingin ana vaikon pai kit jeng tange. Hepa, Evangelist pu thusei chu kalung atong kha lheh. Eiho jong thil phalou ibol hing u tin Pathen a kipe tau te. Iham chapang nasei, Evangelist pu chun asei ding dol kisei chu me. Naneh nachah ding sum le pai, ijakai lhingset a kasuhtohpi u nahelou ham? Chapang. Bai, ipi dia houin nahung ji lou? Houin hung jongle, koima lungthim a lou Pathen cheng lou, phone tham loi, imu loi, ni umchan kavet le, kalunglut hah le kahung ji lou. Mihem mai navet le chuti hi dia, min athilbol dungjuia asan ding ahi a. Nangin hoitah a Pathen nahetna nahou uva le, nang ding mama. Hou e pa, maicham sem te ti chu hung o. Tong dis. Ahijongle bai, kei jong kache in na, kapan maicham sem ding atin, nidang phat dang kimuto kit tante na. Ole. Mi apaten maicham sempeh a tilkhou va, kei jong kapan ti khun eitilkhou le kati e. Neite na um lou ham mo? Ka um ve. Evangelist pu, kipa um e na hung. Tu, tu, tu. Boinu, tui ka sop itang o, Evangelist pu. Bel di sum e. Ale, Evangelist pu, iti ta leu hen ti ong. Kipa um e, Boinu. Tulai tah hi, hitia hi jol khamkham a, insung kahin chun hi a. Tunia hiche insunga hi, maicham khat isem thei diu ham kati chu, inneipu. Apha e, Evangelist pu, keihon jong kangaichat jing u hin maicham sem di chu, ipi dinga maicham sem di hile, kida ding ham. Kipa um e, nahung le. Ahijongle, phat chomkhat kin hin mang nge. Kipa um in, sopite insung jong lhagaova monpi umtah insung khat in kagel in, nakipuihoi dan u jong mite kihilna thei tah in alangdoh in. Chule, Pathen thu bangin jong hinkho namang jing uve ti hi nangho insunga konin kamudoh in. Hijeh chun mabana jong iphat neicha sun uva hi Pakai a dinga panla jing dingin kahin ti uve. Hichan chu hintin, taona khat hin nei inge, eina kigingpi uve. Kipa um e, Evangelist pu. Mang, hon che kono. Ipi thu ta, lai sa kha ve ka pha gu chu. Ngo kha ve, ka chou lim te. Hoiya ka chen nati ha? Lai sa ka pha ka ti chu. Ipi dan in ko ha bai? Chomkhat ga mo chou lim te ka ti chu. Mo mo a, berin che bi lo. Ken ti hos ka bol ji hi bai. Beri ho hi a seat na nong ka gel hi. Number 4 ho, ju ho khui le bang. Ta sang to kha ya na. Ga che pa tep tong khat ve. Ngai he bai. Phaten, ngai hon in lang boi. Tuni a hin napan ka hilna hi na sumil hon lou ding, na chi na chan hon a, na loi na gol lah hijongle, phate a hi, tia hinkho na hin man hon ding. Ajeh chu Bible in, kivoppi phalouvin minun pha asuse, atin ahi. Hijeh chun ka hilna hon hi na lungthim hon in ching jing hon in lang, donse louva na koi kha ni hon le, nikho khat le na hung kisih hon ding ahin. Hijongle kisihna phat ana geisang ding ahi chate ni. Nei ngailut hi poi bai, hitabang bol ding ani so. Ka hinkho na suhset got hi, chusang chu nang jong nga lang hile chun, thil pha jo hi. He, che to. Kihoupi thei lou. Pu, Google gari tat kha e. Ha, Google gari tat kha e. Ham Google na chin. Gang chaling ke go chite. Ke go chale hung chite. Ina ti ham? Boi, boi. Hepa, kache ding kave ngam poi. Kadam laiya Pathen thu nei nahil lou jeh in, tun gotmun a che ding kahitai. Hepa, nangni beh in Pathen lungdei in hinkho hin mang un. Gun, Gun, Gun boi! Hepa, kache ding kave ngam poi. Kadam laiya Pathen thu nei nahil lou jeh in, tun gotmun a che ding kahitai. Hepa, nangni beh in Pathen lungdei in hinkho hin mang lhon in. Chom, Japan nei vailhahna kamchang ho hi kagel le, kathilbol kanatoh ho hi aphat lou dan hi kahet chen in. Hijeh chun tunia pat in kanatoh kathilbol ho jouse hi ngang ting, Pathen lungdei lamin hinkho hi mang tahite. Henge, ken jong nalunggel chu kadei e. Chong, kigo, houin a che tate. Tu jingkah kei houin a thusei ding kahin, ivai gei kha ding ahi. Hichu keima hinkho thusim ahi. Hijeh chun kasopite ho, keiman ka insung lhagao lampia puihoi louva, leiset nopsahna, sum le pai neilou go, gelna hinkho kana man jeh in, ka insung kana semtup jou tapon, kakisih vangin aphachom tapon ahi. Tu phat kijen petcha hin insung u kisemtup tau hite. Tu hi eiho dinga phat pha ahi.